นี้พระคุณเจ้าได้เดินทางจากวัดแหลมเจดีย์ เพื่อมาเจริญพุทธมนต์ ณ บ้านของคุณโยมสุภานุพงศ์ ถลิงฤทัยไว้มั่น สุขศรีปีใหม่มาย สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำราญบันเทิงมัน สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจอาวรณ์ จับมือกันไว้อวยชัยอวยพร สุขสโมสรเริงรมย์ ความพลั้งพลาดล่วงเกิน อย่ามาเมินระทม รวมน้ำใจให้เกลี้ยกล่อม จงถืออารมณ์อภัย สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ ถลิงฤทัยไว้มั่น สุขศรีปีใหม่มาย สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำราญบันเทิงมัน สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน แย้มยิ้มยินดีปรีดิ์เปรม สุขเกษมเปรมใจ เรามาตั้งต้นชีวิตกันใหม่ เราผูกใจไว้ไมตรี ประสานน้ำใจเราไม่ให้ระคาง ตั้งต้นทุกทางอย่างดี มารักกันให้คงมั่นทวี ร่วมกันรับปีใหม่เถิด สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ ถลิงฤทัยไว้มั่น สุขศรีปีใหม่มาย สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำราญบันเทิงมัน สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน วันนี้วันดีปีใหม่ ท้องฟ้าแจ่มใส พาใจสุขสันต์ ยิ้มให้กันในวันปีใหม่ โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน หมดสิ้นกันที่ปีเก่า เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเข้าคิดมัน ตั้งต้นชีวิตกันใหม่ ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้ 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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงถลิงสดใหม่ รื่นเริงถลิงสดใหม่ รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณี กุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ย น้อยทิ้งน้อย น้อย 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 น้อยทิ้งน้อย น้อย วันนี้วันดีปีใหม่ ท้องฟ้าแจ่มใส พาใจสุขสันต์ ยิ้มให้กันในวันปีใหม่ โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน หมดสิ้นกันที่ปีเก่า เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเข้าคิดมัน ตั้งต้นชีวิตกันใหม่ ข้างล่างถ่ายภาพตรงนี้ โฟกัสตรงนี้ ข้างล่างสีชมพูครับ ค่ะ ติดหรือเปล่า รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณี กุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Ukāsa āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. Supaṭipattimahāyatapassampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipattipahāyatapassampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipattipahāyatapassampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca นี่เข้ามา เข้าแล้ว แล้วกราบถวายเรียบร้อยแล้ว ยืนก็ได้ พ่อยืนก็ได้ ยืน ยืน กดถ่ายเลย กดถ่ายวิดีโอเลย นั่งอะไรก็นั่งก่อน นั่ง ก็นั่งหน้าเนี่ย เดี๋ยวถวาย เป็นคำสั่งนะ ทิศคอยกดถ่ายนะ ทิศกดข้างล่างวิดีโอ มีปุ่มคม ปุ่มคมข้างล่างถ่ายภาพนิ่งได้ ทำวิดีโอถ่ายภาพนิ่งได้ด้วย เหยียบถอยหลังก็ได้ ให้เห็นทั้งหมด เห็นหมดแล้ว เห็นหมดแล้ว ไม่ ผมก็ถอดเลย ถอดโทรศัพท์ออกมาเลย ถอดโทรศัพท์มาเลย ครับ ได้นะ ไปกับภาพนิ่งได้ โยมจับไทยธรรมถือไว้ก่อน ตั้งใจนะ จับไทยธรรมถือตั้งใจ สาธุ ไม่ไหวแล้ว ขึ้นมาบนนี้ ข้างล่าง ผู้หญิงอะไรครับลูกชาย เหรอ โอ้ ผู้หญิง หลวงตาลูกผู้ชายสิ เดี๋ยวหยาดน้ำล้างก่อน ตั้งใจเอา Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Yutto bharato dhīro vaṇṇado paṭibhānato, sukhassa dātā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhānato, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ,